Nyob zoo tsoom mloog sawv daws, hnub no zoo siab yuav rov qab tuaj piav dua ib zaj kwv huam hais txog peb cov kwv tij neej tsa los yog cov txiv neej Hmoob uas muaj hnub nyoog nyob rau sab teb chaws Amelikas es lawv mus yuav cov niam yau mos mos av tim Nplog tuaj. Es thaum tuaj txog lawm es nws tus poj niam na yom, tseem mos tshaj cov tub. Es tus poj niam cia li tham tus tub hauv tsev na. Tau ntau xyoo dhau los lawm uas muaj ib tug kwv tij nyob rau sab Amelikas teb, nws kuj laus lawm yom, 65 67 xyoo lawm. Nws tham tau ib tug niam nkauj mos ab nyob rau sab teb chaws Nplog zoo nkauj heev lauj yom. Nws xa nws tej nyiaj mus rau tus niam nkauj mos ab ntawd ntau phav dollar. Ces nws ua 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 txog thaum kawg na, ces nws mus yuav tau tus niam nkauj mos ab ntawd lawm. Tab sis yus laus lawm ces mus txog tid ces tsuas yog tau saib thiab tau plhws nkaus xwb, yeej ua tsis tau dab tsi lawm rau qhov tias laus lawm. Ces nqaij daim tawv laus lawm ces yus lub zog tsis txiv neej tsis tuaj ces ua tsis tau lauj yom. Ces lam coj tuaj rau lub teb chaws no xwb lauj. Ces thaum nws mus tos tau nws tus niam yau, nws mus tos nws tus niam yau ntawd ces ua tsis tau ntaub ntawv thiab lauj. Ces yog li ces nws tawm tswv yim hais tias yuav ua cas thiaj tos tau nws tus niam yau tuaj. Ces txawm los nrog nws ib tug tub tham ntag lauj, txog nrog nws ib tug tub nrab tham ntag, hais tias me tub na, zaum no kuv yuav tau koj niam yau nyob rau teb chaws Nplog lawm, tab sis kuv laus lawm tsis ua laj ua kam, kuv noj nyiaj xoom oob qhab xwb es kuv yuav ua cas mus tos tau koj niam yau tuaj no yom. Yog li ntawd no mas koj yuav tau pab kuv ua ntaub ntawv ua npe tos es kom tau koj niam yau tuaj rau koj txiv na no na. Ces tus tub saib cov duab, ua cas ntxim haib ua luaj thiab yom. Ces muab duab rau tus tub saib ces tus tub zoo nkauj tsawv thiab ntag lauj, xub ntiag los loj tsawv thiab ces tus tub tau loo ua ntag. Ces leej txiv thiab tus tub lawv txawm ua ntaub ntawv los ces ua ntaub ntawv li hais tias tus tub yog tus txiv no na yom, ces mus yuav tus poj niam Nplog teb. Ces ua ntaub ntawv ces ua tau ces mus tos ntag lauj, zaum no tos tau tus niam yau tuaj txog ntag. Ces tuaj txog ces mus khiav ntaub ntawv mus qhov twg los yeej yog ua tus tub npe ces hais tias yog tus tub tus poj niam xwb lauj yom. Ces zaum no ces tuaj txog, tab sis nrog tuaj ua niam tab sis mas tus tub ua npe tos no los mas. Ces tuaj ces nyob tau ob peb hlis lauj, ces zaum no ces phob thaub tsis koom xwm lauj, lam nrog tus poj niam pw xwb lauj, lam pw, lam tsaus ntuj ces lam mus pw pw xwb ces poj niam tsis tuag siab lauj yom. Ces phob thaub tseem niaj hnub mus nrog lawv nyob tom uas tsev kaj siab thiab lauj, nws tuaj txog ces nws txog caij mus nyob tsev kaj siab ces kuj mus nyob tsev kaj siab thiab. Ces poj niam nyob hauv tsev, tej thaum tus txiv mus, leej txiv mus ub mus no lawm ces poj niam nyob hauv tsev nws kuj tsis coj mus thiab yom. Ces tus tub ntawd nws mus ua hauj lwm los, muaj ib hmo ces nws sawv los mus npaj nws tus kheej yuav mus ua hauj lwm. Ces nws txiv ho muaj hauj lwm ces nws txiv ho mus ua hauj lwm ntxov ntxov lawm. Ces yog ces tus tub sawv los ces nws sawv tom txaj los na has ua cas tus niam yau na ntawd ntag tawm hauv txaj los npua ib txoj phuam los xwb, ces tus tub tawm hauv hoob nab los. Ces tus niam yau ua txuj ua tes plam ces phuam poob lauj yom, ua txuj plam na, ua nws qhov niag mob khi ntawd plam plhuav ces phuam poob ces liab qab ploog huv, mis chom cees ho pob tw loj dawb paug ho ntuj plaub mas dub nciab xwb lauj. Ces tus tub qau tawv tawv, cia li tawv kiag nrov npeeg tam sim thiab lauj. Tus tub txaj muag, rau qhov tus tub los nws da dej tawm hauv hoob nab los ces tseem muaj ib txoj phuam uas npua xwb ne yom. Ces nws txaj muag ces nws khiav mus rau tom txaj lawm, hnav khaub ncaws tag mus ua hauj lwm lawm. Ces hnub ntawd ces tus tub txaj txaj muag rau tus niam, noj mov los txaj txaj muag lawm. Tab sis tus niam mas luag ntxhi xwb ntag. Tus niam paub tias nyuag tub no mas khov kawg nkaus lauj yom. Ces pheej ua li ntawd ces tus niam ntawd nws txawm muaj ntsis thab tus tub lauj, muaj ntsis nyiam tus tub ces muaj ntsis thab lauj. Ces tej thaum ces leej txiv txawm mus ua ntaub ntawv ub no los zoo nkaus leej txiv tseem tso tso siab rau tus tub thiab. Ces txawm xav hais tias cia tus tub nws coj nws mus ua ntaub ntawv, mus thov xaus saus, mus thov coj mus ua ntaub ntawv ub no tej na, rau qhov tias yog muaj tus tub ub tos ces ua tus tub hais tias yog tus tub poj niam no ces tus tub yuav tau coj mus lig ntaub ntawv. Ces tus txiv nyob ces nws coj mus lig ntaub ntawv rau ub rau no lauj yom, ces tom qab tau li plaub tsib hlis ntawd ces zoo nkaus sib sib swm thiab lauj. Ces muaj ib hnub ces tus tub no nws los ces nws tseem xav hais tias, ua cas niam yau yuav mus haib tag npaum li no thiab lauj yom, ua rau yawg kuj xav kawg nkaus thiab ntag. Ces muaj ib hmo ces muaj ib tug txheeb ze nws tau tag sim neej lauj yom, ces yawg txiv tseem mus nram tsev tuag ntag lauj. Ces yawg txiv mus nram tsev tuag lawm ces yawg ua hauj lwm los txog tsev ces tsis muaj leej twg nyob hauv tsev lawm ntag, ces tshuav niam yau nyob ib leeg saib TV ntawm txaj xwb, ntawm ua hoob nyob xwb ces yawg los txog ces sov sov ces yawg mus da dej. Da dej ces yawg nkag mus da dej lawm ces hnov qab xauv qhov rooj lauj. Yog yawg hnov qab xauv qhov rooj hoob da dej ces yawg tseem mus da dej liab qab ploog hauv lawm ces ua cas tos yawg hnov na has niam yau twb hle khaub ncaws tas txawm siv nkag kiag los nrog yawg da dej lauj. Cev tes tuaj tuav kiag yawg tus me kwv ntxawg ntag ces muab hlob ob teg xwb ua cas kub lug ces ntuj, tsis zoo li pob thaub lawm yom, ncaj cov hluas na. Ces yog li ntawd ces yawg uv tsis tau thiab ces yawg muab niam yau tig kiag pob tw khoov kiag rau ntawm lub dab da dej ntag. Yawg tuaj tom pob tw ua tib teg tag nrho ntag ces niam yau saib ua cas yawg tub no mas khov kho ho ua cas tsis zoo li leej txiv ho tus tub no mas ntuj, npaum li nws mloog mas npaum li uas zaj tuaj txoob es khiav hauv nws lub, qhov uas lub npaum no yom, npaum li uas zaj tuaj txoob es khiav tshiav hauv ntag. Zoo nyob tshaj plaws li ces zaum no ces ua no ces tus tub muaj ntsis ntshai tab sis niam yau mas nrhiav kev rhuav uas hnub twg leej txiv tsis nyob lawm xwb ces yeej yog hais tias ncaj qha tom tus tub txaj ces nrhab lo ceg ces tus tub yeej yog hais tias cov tub nyob Meskas teb no mas lawv nyiam nyiam yaim paum thiab ne yom. Muab nrhab ceg kiag ces yaim ti yaim ces ua lwj ua txhua txhua thaj ces hub yus pob tw los muaj, tom tav los muaj, sawv ntsug los muaj li cas ces ua yau, niam yau ces haj yam nco tus tub lauj yom. Ces ua li no ces ua mus ua tuaj ces tus tub thiab tus niam yau nkawd sib deev sib deev tau ib ntus ces tus tub ntshai tsam ib pliag leej txiv paub. Ces tus tub ua ib siab tus tub hais tias, txiv lauj, kuv nrhiav tau hauj lwm txawv lav ces kuv ua siab mus lawm es koj nyob no ces nej nyob na, es kuv mus ua hauj lwm ib ntus kuv mam rov qab los no ces tus tub sau nra ces tus tub khiav mus ua hauj lwm txawv lav lawm. Ces tseg tus tub, tseg niam yau tuaj tim mos ab, niam mos ab ntawd nrog leej txiv nyob ces nkawd nyob ua lub neej ces qhia rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob na, yog leej twg laus lawm txhob lam mus yuav niam mos ab tim ub tuaj lawm ua dog ua dig lawm, yus cov tub loj lawm ib pliag tsis nyiam yus ces cia li nthos yus cov tub hauv tsev ces thaum ntawd yus ho dai tuag na. Es qhia li ntawd rau sawv daws paub es peb mam li sib cog mloog rau lwm zaj kwv huam ntxiv. Es ua tsaug uas nej los mloog zaj kwv huam hnub no na, ua tsaug.